saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ syaĩlĩlĩka mwendo wa saa 3:30, na nĩenda kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Teresia Mwende etwalulĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na atongoi ma Kenya Kwanza kũweta kana Raila Odinga nũkũlikĩla mũuo wa Akenya ĩtina wa kũweta kana ndeũtambũa ũtongoi wa Ruto. Alimũ anene ma masukulu nĩmakũlw'a maikethĩwe maitũma amanyĩw'a mũsyĩ nũndũ wa fisi. Kyama kya KNUT kũweta kana ala mena makũlyo ĩũlũ wa mosũngĩo ma KCSE mwaka mũthelu makũlye kwĩkwe ũkunĩkĩli. Na silikalĩ ya Kitui na ila nene nĩsyakũlw'a kũtetheanĩsya kũnenga ene nthĩ ma Kitui lĩu. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye ũla ũnaĩ minista mũveanĩ wa kĩsomo nthĩnĩ wa silikalĩ ĩnavĩtũkie, Professor George Magoha nĩwatiwa nĩ thayũ. Magoha atiwa nĩ thayũ aendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Nairobi Hospital kumana na mathĩna ma ngoo. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ andũ ma mũsyĩ wake. Magoha atiwa nĩ thayũ ena ũkũũ wa myaka 71. Magoha atiwa nĩ thayũ mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kwolotwa ta profesa wa ũthĩnzi kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Maseno. Na ĩndĩ ngethi sya ũkiakisyo kwa andũ make ma mũsyĩ na ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya, na ĩndĩ athyũmũe na mũuo. Twĩtiana na ngewa ĩsu ya kyeva nĩ kana mũnini wa spika mbungenĩ ya Senate Kathuri Murungi nĩ wamwenda Raila Odinga aeke kũingĩanĩsya ene nthĩ kumana na ũneeni wake wa kũweta kana ũnyuvani watwaiw'e kwa nzĩa ĩtaĩlĩte na kana nthĩ ya Kenya ndĩ na mũsumbĩ, ũndũ ũla Kathuri ũkũweta kana nĩũtonya kũtheesya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ũũ nĩ ĩtina wa Raila na ngwatanĩo ya Azimio, ĩla nĩ One Kenya Alliance, kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũtwaĩĩsya ũmbano Kamukunji na kũweta kana nthĩ ya Kenya yu ndĩ na mũsumbĩ. Kathuri aneena kavinda kala wavingũa ĩkomano ya mĩthenya ĩlĩ ya ene ivĩla ma komitii 16 kĩvathũkany'o sya mbunge ya Senate kũvangĩthya ũthũkũmi wa mbunge ii kauntinĩ ya Mombasa. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa ĩtina wa kũvingũa ĩkomano ya mĩthenya ĩlĩ kwĩ ene ivĩla 16 ma komitii kĩvathũkany'o mbungenĩ ĩĩ ya Senate, Kathuri nĩwamwenda Raila eke kũmaingĩanĩsya ene nthĩ na kũnengane mwanya wa ene nthĩ kũthũkũma na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Na kwa hivyo pia naomba pia mwenyekiti wa Azimio, I mean, party leader wa Azimio ama kiongozi wao aweze kupea Wakenya nafasi, waweze kutafuta karo ya shule, waweze kujiendeleza, kutafuta chakula. Kwa hivyo ningeomba kiongozi wao, especially mambo ya incitement kwa umma, hiyo akome. Maandamano ni kawaida. Kama unataka kufanya maandamano, sheria inakubali. Fanya maandamano, lakini incitement pia sio mzuri. Nĩwamwenda kũatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya kĩ-mĩao kwa kũthakya mũtalatala mbungenĩ nĩ kana ũvikĩe kũneenanĩsw'a nĩ mĩlengo yonthe ya kĩũteti vandũ va kũingĩanĩsya ene nthĩ. Aimwenda avikĩe kũmũnenga Mũsumbĩ William Ruto ndaĩa ĩla yaĩlĩte. Kama kuna issue, pia ningeomba upinzani, kwa sababu tuko bungeni, Senate na minority iko Senate, minority iko National Assembly. Kama kuna sheria ile yote wanaweza fikiria wakiwa Azimio, ili itasaidia Mkenya, ningependa kuona hizo proposal wanazileta, tunaangalia tukiwa bunge ndio tuweze kusaidia Wakenya. Kwa hivyo hata tusiseme ni rais tu anaweza saidia, pia sisi tukiwa wabunge, sana sana wale wako upinzani, ningependa hiyo mambo yote wanaona yangefanyika vyema zaidi, walete proposals katika bunge, tujadili na tuweze kupitisha, Wakenya wasaidike. Ni vizuri kama rais yako wa Kenya, utambue kuna rais. Lakini ukisema hakuna rais na unaambia wafuasi wako hakuna rais yako Kenya, hiyo sio vizuri. Nĩwaweta kana nthĩ ĩno ya Kenya nĩnatwaisye ũnyuvani wĩna mũuo, na ĩtina wa maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ na ĩkoani kũthatw'a kotinĩ wa Supreme, vaĩ na kũsĩwa mwene nthĩ o na ũmwe ũkũtwaĩsya maandamano, na yu nĩmaĩlĩte kũnengwa mwanya kũsyokea maũndũ ta tene nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Unajua, mimi nimeona tangu tufanye uchaguzi, wakati rais alitangazwa, na sikuona Wakenya wakiwa na vurugu yoyote. Kesi ikaenda mahakama kuu, Supreme Court, matokeo yakatangazwa, na sikuona Wakenya hata mmoja kwa maandamano. Hata saa hizi nimeona Wakenya wako na bidii sana kurudi katika kazi zao vizuri, wanaomba sana uchumi tuweze kuinuka. Na kwa hivyo sijaona, sioni kama kuna watu watasikiza mambo ya kutoa attention kwa maendeleo. Ĩtina wa mbunge ĩĩ ya Senate kũvingũwa mwei wa kelĩ, nĩmaelesya kana nĩmakũvikĩĩa kũneenanĩsya maũndũ meũkonea kĩsomo, na mũno mũno kũelya junior secondary school na kĩsomo kya CBC, o vamwe na maũsũngĩo ma mũtiani wa KCSE, na ũla wetie maũnyung'unĩsyo kĩvathũkany'o vala mwene kĩvĩla wa komitii ya kĩsomo mbungenĩ ĩĩ ya Senate, na ũla nĩ seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyutu, ũkũweta kana nĩmakũvikĩĩa kũneenanĩsya maũsũngĩo aa nĩ kana kũmanya ũw'o wa nzeke ila syendee na kũwetwa sya ũkengani. Na kwa hivyo ni kweli, kunayo maswala ambayo yanahitajika yachunguzwe kuhusu mtihani wa kidato cha nne uliopita. Tujue, je, yale tunaona katika social media ni kweli? Na kama ni kweli, lazima basi hatua zitachukuliwa. Na pia vile vile kuna maswala mengi yanazungumzwa kuhusu huu mtihani, matokeo ya mtihani umepita. Tunaomba, kamati yetu itakuwa itaanza kabisa kuangalia na kuzungumza na stakeholders wote katika elimu, tuone kama hii kelele watu wanaongea ni ya ukweli ama iko namna gani. Ĩngĩ maũndũnĩ meũkonea ũima wa mwĩĩ nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũneenanĩsya mbungenĩ ĩĩ ya Senate ta kũĩkĩĩthya kana athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ nĩmakwata promotion na kũĩvwa ũndũ vaĩlĩte. Aiweta kana nĩmakũvikĩĩa kũneenanĩsya kĩĩ nthĩnĩ wa mbunge ĩĩ ya Senate kũĩkĩĩthya kana ilovia sya kaunti nĩsyanenganwe kwĩ tene kwĩtana athũkũmi aa kũkomea wĩa kĩla ĩvinda. Kwa hivyo, tukiwa Senate ya mwaka huu, ya wakati huu, tunataka tuzungumze sana na serikali, na Treasury, na President, ndio pesa hiyo wanatoa pesa haraka za devolution, zinaenda kwa counties, ndio tusikuwe na issue ya mishahara na kuchelewa kwa pesa ya kulipa wafanyikazi. I think hiyo ndio issue tu, na kwa hivyo tutaweza kuzungumza na tupange vizuri. Ukiona kuna vitu inaendelea, ujue ni mimi nimehost. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Kũngĩ nĩ kana alimũ anene ma masukulu nĩmendekaa kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo ĩvindanĩ ya amanyĩw'a maendee na ũsyoka masukulunĩ, na kĩĩ nĩ kumanwa na thĩna mũnene ũla ũendee na kwĩkũmbĩla asyai aingĩ wa kũsomethya amanyĩw'a. Kũselew'a kwa kĩnandũ kya CDF nĩkũtonya kũete ũkũno mũnene kwa aingĩ ma asyai ala mekwatasya ilovia sya bursary kũsomethya amanyĩw'a moo, na yu amanyĩw'a aingĩ melasimĩka kũsyoka masukulunĩ moko mathei. Asyai yu mena wĩkwatyo mũnene ĩũlũ wa ilovia sya bursary, ateo kumanwa na muutĩa ũla ũneekĩiwe nĩ ayũmbe kũkonĩa kũselew'a kwa kĩnandũ kya CDF nthĩnĩ wa ũmbano woo kũya Mombasa mũthenyanĩ wa ĩyoo. Asyai kuma Matũngũlũ na Kangundo nĩmenda silikalĩ nene yĩkĩe mĩtalatala ya kũkalata ilovia ii na kũlekya kĩmanza kĩtonya ũtethya ũtalo mũnene wa amanyĩw'a na kũsũvĩa kũtambaĩkya kĩsomo mwakanĩ ũũ na ĩvinda yũkĩte. Boni Mũtĩsya nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Nĩ ĩvindanĩ ya amanyĩw'a kũsyoka masukulunĩ, maũndũ meoneka maendee na kũalyũka, na asyai kũendeea na ũvinyĩĩwa mũno nĩ maũndũ ma kĩmĩkalĩle. Na kĩĩ kũvikĩĩa na ũvĩndũ wa maũndũ ma kĩsomo na ndĩvi kũendeea na kwongeleka masukulunĩ, vala asyai meũteta mũno nĩ kũselewa kwa ilovia sya mbasarĩ. Na nengĩ, wakatinĩ wa ũtũnga syana sukulu, nĩneew'ie ũito nũndũ kũi mbasarĩ, na tĩyĩsĩ mbasarĩ yooka twĩthatĩva nũndũ yu kũtũnganĩ kwakwa, ĩneethĩe visi ĩmwongele, ĩnaĩvaa 3000, nĩĩva 4000, na nengĩ, ithyĩ twĩũmanya ũũ ũito tĩsaĩkata nũndũ twatisye kĩmbaa silikalĩ, maendee na ũkitĩa mbasarĩ, na tĩyĩsĩ kana nĩmesa kwĩw'ana, no nengĩ kĩla kĩvo meew'ana, tũkakwatĩanĩa, na maitũnenga mbasarĩ tũendee na ũsomethya syana. Ũtalo mũnene wa amanyĩw'a wĩkũsĩĩwe isionĩ sya Matũngũlũ, amanyĩw'a maendee na ũsyoka masukulunĩ, asyai aingĩ nĩmalasimĩka ũtũma amanyĩw'a moo sukulu moko mathei, kwĩthĩwa mate na kĩndũ na mate ũndũ ũngĩ matonya kwĩka, maendee na ũlolya nongi kana ilovi sya mbasarĩ nisyoka. Mbasarĩ nĩnekwetwe nĩ asyai mũno, na yu kũvika vu, tĩyona vena change ona kĩmwe. Tĩona asyai manyamaie mũno, angĩ methaa maiĩtwe wĩkwatyo vau, ũkesa ĩthĩa yu etha mbasarĩ manewa ta 3000. Ũkesa ĩthĩa etha fees ĩ 5,000, mbasarĩ manewa ta 3,000. Mũsyai nĩwamantha ii ilĩ na yĩsĩ kũmantha ii ilĩ. Yu ĩ, vaina thĩna mwingĩ mũno nũndũ asyai masyaanĩw'e, o na angĩ mayũmanya meambĩlĩlya va na meminĩla va. Kwoou tũyũkũlya ĩ, national government ĩletye CDF. O ũndũ twĩw'e Mheshimiwa Mule ayĩũkitĩa, ayasya kana CDF nĩtetheeasya syana mũno. We eũkitĩa syana, ndeũkitĩa kĩndũ kĩngĩ. Syana syĩkũũmĩaa pamoja na asyai. Yĩthaa yĩ mbeta mũno kũlekya mbesa isu, CDF kũlekya mbesa syana isome. Lakini nongo ve vandũ ve maweku kidogo, nyie mbasarĩ ikauma ĩ. Kũu nomo nombanĩte ĩ, twĩmanye ĩ, vo veikwata. Nĩkĩ? Nĩ kenda wĩse ĩthĩa at least ithyĩ asyai tũinaũmĩka. Ithyĩ tũinaũmĩka mũno. Twĩthaa twĩkwetye mbasarĩ. Kĩla ĩngĩ maelesya kana nĩ ĩvinda yũmũ ya kĩũkwati na ngusu syoo nĩ nthei, na ethĩwa nasyo ilovia ii sya mbasarĩ nĩũvikĩe na ũselengo, melasimĩka ũmantha nzĩa ingĩ sya ũmantha mbesa nũngĩ kwĩkalya amanyĩw'a moo masukulunĩ. Tũkwona sukulu yu nĩivingũiwe, although mwai ũũ wa mbee wĩ o na ma challenges, nũndũ now'o mwai ũla wĩthaa wĩ na vinya, lakini twĩkĩte kĩndũnĩ kĩmwe kana tũũthi ũtonya. Ĩĩ nĩũtũnga syana sukulu ve o na ũmwe wa ũitũnga, lakini twĩkĩĩe o Ngai atũnenge o mumo wa mbesa na maũndũ economy ya Kenya wĩsethĩa no yatheea Ngai kana wĩsethĩa syana syo va sukulu no siũsoma nesa na kwĩkĩwa vitinĩ nthĩnĩ wa maũndũ. Kĩla mendekethya mũno nĩ alimũ anene kũmanenge ĩvinda kũmantha ilovia sya ũsomethya amanyĩw'a moo na kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a me masukulunĩ na kana amanyĩw'a mainavikĩa na ũtũngwa mĩsyĩnĩ ĩla ĩte na kĩndũ na asyai maendee na ĩsĩla ũmũ mwingĩ. Lakini ndũkũlya o alimũ nũndũ no mew'e o namo ũndũ kũsamĩtye. Momĩĩsye o syana syoo vu sukulunĩ, maekane o nasyo isomasomange o tũendee o na kwĩkĩa vitii o kũu tũimantha o kĩndũ tũmekĩsye o vu sukulu, syana ũsyethĩa no syaendeea na ũsoma. Sikatũngwa ĩngĩ kũu mũsyĩ nũndũ me na ĩvinda yĩngĩ kũu yasa mũno vaa mũsyĩ. Mekanwa mekale vu sukulu, na ithyĩ ta asyai nĩtũkwĩkĩa vitii mũno, wĩsethĩa no twakwata o kĩndũ, twama boost me o vu sukulu maendee na ũsoma. Kana kaa kananengetwe mbasarĩ na inamba ũvika. Mwa nĩmũtũnenga time, nũndũ syo nĩ lazima ivike. Nĩ sure mũsumbĩ ndesa ũtũkenga. Syo nĩsiũvika. Kwoou alimũ, eteelai, tũnengei o syana time ivike. Nĩkĩ? Nũndũ kĩĩ no tweteelete, o tũng'ang'anĩte. Mwalimũ, eteela, mwalimũ mũnene, please, mwa tũnenge o time. Please, na nĩtũĩkĩa kĩu. Nĩtwĩsĩ syaema ũvika, ithyĩ no tũumya, lakini twĩng'ang'anĩte, lakini imbasa nĩsiũvika. Mwalimũ mũnene, ĩtĩkĩla mwana alike sukulu, ekale mwĩanĩe, asome. Kuma vaa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. O kavindanĩ kau nĩ kana ĩvinda yĩĩ amanyĩw'a maendee na ũsyokethya masukulunĩ kwa taamu wa mbee wa mwaka wa 2023, Mũtongoi TV nĩyatambũka matukanĩ ma ũthoosya wa syĩndũ sya sukulu na iwanza sya ũkui mũsyĩnĩ wa Kitui kũkunĩkĩla ũndũ ũtandĩthya wa syĩndũ sya sukulu ũendeeyete vamwe na maũndũ ma ũkui. Kwĩanana na atandĩthya ma syĩndũ sya sukulu, nĩmaweta ũtandĩthya nĩũendee kwĩka nesa ĩvindanĩ yĩĩ ya mũvingo wa sukulu kumana na wingĩ wa amanyĩw'a kũkũsĩĩwa matukanĩ moo, vala nayo ngalĩko ya ũkui maweta viasala wa ũkui ndũnesa kwambĩĩsya kwĩka nesa ona kwĩthĩwa kwĩna wingĩ wa amanyĩw'a. Onesmus Kyalo nĩwavika matukanĩ asu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Nĩ taamu wa mbee wa kalenda ka kĩsomo mwaka ũũ vala amanyĩw'a maendee na ũsyokethya masukulunĩ. Ũmũnthĩ masukulu maingĩ nĩmavingũwa na ũũ nĩw'o maũndũ me ilye kavindanĩ kala amanyĩw'a mesyokethetye masukulunĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Kumana na wingĩ wa amanyĩw'a kũsyokethya masukulu, nĩndambũkie matukanĩ kauta ma kũthoosya syĩndũ sya sukulu vamwe na iwanza sya ũkui, vala amanyĩw'a makwosea ngalĩ sya ũsyokethya masukulu na kũneena na ene viasala ithi. Nĩndambũkie ndukanĩ sya ũthoosya wa syĩndũ sya sukulu, ĩvo uniform, mavuku na syĩndũ sya ũtũmĩwa nĩ amanyĩw'a, vala nĩvikie ũneenany'a na atandĩthya na kũweta kana viasala syoo nĩsiendee kwĩka nesa ĩvindanĩ ĩĩ amanyĩw'a maendee na ũsyokethya masukulu. Twĩ vaa sokonĩ, mũthenya wa ũmũnthĩ nĩ mũthenya mũseo wa kelĩ, ũla sukulu nĩsiũvingũa. Na twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nĩngwona flow ya customer. Customer siendee ona ũlika, syana sya sukulu na asyai. Na mũno mũno nĩmekũũa iatũ sya sukulu. Na iatũ sya sukulu tũinevandya nũndũ ĩvinda nĩ ĩthũku, kũinamba ũseũva. Nĩmekũũa iatũ mũno na mĩvuko ya sukulu. Nũndũ syana ĩvunga yĩĩ yĩ yĩasanga, na syana maũĩ mathanthaie, na metha mũsyai ayĩkĩa kana kĩatũ kĩ kĩnini. Kwoou nĩtĩendee na ũthoosya mũno iatũ, raba, tafii, Na mũno mũno nũndũ nĩyo ĩkũsiswa sukulunĩ, ta fee nĩtũteete mũno. Na tĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ ĩtĩona tĩteete, asyai navinyĩĩe kũi na mbesa, lakini no tĩendee na ũmatee. Ona kwĩthĩa ene viasala ii mawetie nĩ ĩvinda ĩasa viasala syoo itekwĩka nesa, yu nĩmambĩĩsye kwona kĩvathũkany'o vala makũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũmaolela koti ũla yĩthĩĩtwe ĩimevĩthya atandĩthya aa, no kana viasala syoo siendee na kwĩka nesa vate maũmũ. Ĩngĩ nĩmawetie ona kwĩthĩa syĩndũ sya sukulu syambatĩtye mathooa mayĩsa kwambatya mathooa mũno kumana na maũmũ ala maendee na kũkũsĩĩwa nĩ kana kũtetheesya asyai kũtũnga syana syoo masukulu. Kĩla kĩngĩ tũũta mũno nĩ masandũkũ na ndoo, bucket. Masandũkũ na mattress no tĩendee na ũta. Mattress ii sya blue, ii syana sya sukulu syĩkwĩtw'a. Wĩona syana asyai maandĩkĩwe mattress ya blue na ndamĩsĩ, na tooka tĩimwony'a mattress ya blue, medium density, tĩimatea nĩsiendete mũno. Kĩla kĩngĩ tĩendee na ũta mũno nĩ mosquito net, nũndũ syana syĩkwĩtw'a mũno mosquito net na masai sheet na bed sheet ila syana syĩkwĩtw'a sya kũthi kwĩvw'ĩka sukulu nũndũ wa ũmuu wa kũsiĩĩa maũwau me kĩvathũkany'o ta malaria. Nakw'o ũvandenĩ wa ũkui ene tũmota na tũla tũtũmĩkaa vanene nĩ amanyĩw'a ala maumĩte masukulunĩ ala me vakuvĩ na mawĩthyũlũlũko ma mũsyĩ wa Kitui nĩmaweta ona kwĩthĩa kwĩ na wingĩ wa amanyĩw'a mainakwata wĩa kwa kĩla maweta amanyĩw'a aingĩ mai na ilovia sya tũmota, kĩndũ kĩla kyatumwa amwe ma amanyĩw'a mathi masukulu na maaũ. Enye mwanzĩlĩsya wa Katajiri Uber Bodaboda Service, Kitui County, na ngĩneenea ũpandenĩ wa sector ya bodaboda. Kwĩ wĩa, mwĩkone mayunivomu ũũ maingĩvĩte, maingĩvĩte mwasye kwĩ wĩa. Kwĩ wĩa, nũndũ natata ũsisya na neeka uchunguzi wa andũ ma bodaboda me mavianĩ mailye mana. So nĩtũkũlya kwa ndaya mwa, ala mumanaa na ũpande wa mbesa, ma CEO, na ala me vaa Kitui County, mũlilisiwe nĩ kana mũvĩtũkĩthw'e mwete mbesa kauntinĩ ya Kitui nĩtũũthĩna. Atũi aa meiweta kumana na maũmũ ala makũsĩĩtwe ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩkyo kĩtumi kya kwĩthĩa amwe ma asyai mateyũmbanĩtye nesa kũtwaa amanyĩw'a moo masukulu. Maũmũ ma wĩa ta ũũ twĩ na wa bodaboda wetetwe nĩ kwĩtha kwĩthĩla uchumi wĩ ĩũlũ. In fact, twĩneena twĩkĩa Ngai uchumi wĩ ĩũlũ. Ndyĩsĩ nĩ Kitui kĩ kyoka ĩ kana nĩ kaunti ila ingĩ, lakini vaa no Kitui uchumi wĩ ĩũlũ mũno. Wĩkĩtye ona ethĩa nĩthũkũmĩaa around twasye 600 kana 700. Neeka shopping, nĩtiwa na mbesa site vala syĩ, no kwĩsa kwĩthĩa ethĩa boda, ethĩa motorbike nosete na loan, ũkwĩsa kwĩthĩa motorbike ĩsu nditonyeka kũmĩĩvĩa. Kumana na kũkũsĩĩwa kwa wingĩ kwa amanyĩw'a ala matambũkĩte masukulunĩ kwa tamu wa mbee mwaka wa 2013 na ala makwoneka melika matukanĩ ma kũthoosya syĩndũ sya sukulu, atandĩthya ma matuka ma kũthoosya syĩndũ sya sukulu meenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩmatheesye koti kwa kĩla maweta kwa ĩvinda ĩasa viasala syĩthĩĩtwe itekwĩka nesa eka ĩvindanĩ ĩĩ yu amanyĩw'a matambũkĩte masukulunĩ. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩvinda yĩĩ wosani wa amanyĩw'a ala meũlika Form 1 ũendee na masukulu maingĩ kwoneka mekasĩte kũmosa amanyĩw'a. Vala aineena na Mũtongoi TV, mwalimũ mũnene wa sukulu wa A2 wa Mwaani Joan Mũshina waweta kana silikalĩ ĩvinda ĩvĩtũku nĩyambĩĩisye kana yamatetheeisye kwaka ilasi na nyũmba sya ũkunĩkĩli kana lab, ũndũ ũla ũtumĩte methĩwa mayosa amanyĩw'a aingangĩ. Caleb Kyalo nĩwavika sukulunĩ ũsu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Kavindanĩ kaa ũandĩkĩthya wa amanyĩw'a ma Form 1 ũkwĩkwatĩw'a kwambĩĩa, sukulu wa A2 wa Mwaani Girls wĩkwatĩw'a kũandĩkĩthya namba ya ĩũlũ ya amanyĩw'a, na ĩla nĩ 560, ũkĩlanĩlya na mwaka mũvĩtũku, na vala maandĩkĩthisye amanyĩw'a 390, na ũu nĩ ĩtina wa sukulu ũũ kwaĩlangya na kwongela ũtalo wa myako ya ilasi, nyũmba ya kwĩkĩa maũndũ meũkũnĩa science kana laboratory, katĩ wa syĩndũ ingĩ. The ministry has given us good students, over 380, but we have space for two to three classes because we intend to take 560 Form 1s. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ Mũandũ John Mũshina nũkũweta kana nĩmekwambatya marks ala meosa syana kuma marks 330 mwaka mũvĩtũku kũka kũvikĩĩa marks 350 mwaka ũũ. Makĩtanĩa matokeo ma sukulu ũũ nthĩnĩ wa KCSE, Mũshina nũkũweta kana kwambata kwa marks kumana na sukulu ũũ kwĩtha wĩkĩte nesa, na vala wambatisye mean score kuma 6.7 nginya 7.2. Mwaani Girls ĩnavalũkĩtye sukulu kauta ila syĩsĩkanĩe kĩ kĩsomo vaa Makueni, yĩvo Makueni Girls, Mbooni Boys, Ukia Girls, Kaumoni Boys, katĩ wa sukulu ingĩ. We are taking very high marks because of our mean score that has been going up. Currently, we are taking 370 and above marks, but I am asking those with 400 and above and have been taken to schools that are very far. we have some space for them. We have just finished tiling our classrooms, tiling our dormitories, and our projects are almost complete. In the next one week, we shall be ready for the Form Ones. This is because of this teamwork that, like you can see, all my staff members are here and excited. And we are here to celebrate the results of KCSE 2022. We are very excited at how much we were able to achieve through hard work and other strategies that we had put in place. The school managed to achieve a mean of 7.209, which is the highest score that this school has ever achieved since creation of Muani Girls. Yeah. That is extremely exciting for us. Wow. We can't keep calm. We are not able to keep calm. Sure. Kwa upande wa lugha tumefanya vizuri sana. Mwaka jana Kiswahili tulikuwa na mean ya 8.1, na mwaka huu tumepanda, tumeongeza zaidi, tuko na 8.9. Jambo la kufurahisha na kufurahia zaidi ni kwamba ushirikiano wa upande wa walimu wa lugha ni kitu muhimu zaidi. Nthĩnĩ wa matokeo aa ma KCSE, syana 145 nĩsyo syũthi kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya university. Katĩ wasyo, ila inaĩ na B plus, 16 B constant, 47 B minus, na 80 C plus. Amanyĩw'a onthe ala manekie mũtiani wa KCSE nthĩnĩ wa sukulu ũũ manaĩ na grade ya C na kwambata. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Kyama kya kũtetea mavata ma alimũ, KNUT, nĩkyakũlya ene nthĩ ala mate na mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa nzama ya kũũngamĩa mĩtiani, KNEC, masukumĩĩsye ũkunĩkĩli wĩ mwanya wĩkwe kũkonĩa mosũngĩo ma mĩtiani ĩla nzama ĩsu ĩnatangasĩte ya oyu mĩtũkĩ vandũ va kũendeea na maũneeni ma kũtũla mũtĩ KNEC kũu Kĩtaanĩ. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na mũi mũnene wa kĩnandũ wa KNUT, James Mũuo Ndikũ, KNUT yĩweta nĩ wendi wa kĩla mũsyai mwana wake kwĩka nesa mũtianinĩ, na kĩtuminĩ kĩu syĩko sya ũkengani ethĩwa syĩvo nĩsyaĩlĩte ũkunĩkĩlwa ũndũ vaĩlĩte. Benjamin Mwaka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kyama kya kũtetea mavata ma alimũ, KNUT, nĩkyenda ala maendee na kũkaya vamwe na kwĩkĩa kĩko maũsũngĩo ma mũtiani wa KCSE ma kyumwanĩ kĩvĩtu mathi na kavola na mayĩatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte kumĩlya maũnyungunyĩsyo moo vamwe na mawendekethyo ala meenda, no kana kũmanya ũw'o kũkonĩa wĩthĩanu wa maũsũngĩo aa. Ũũ nĩ mwĩi mũnene wa kĩnandũ wa KNUT, James Mũuo Ndikũ. Syana syavĩta nesa, let us not be suspicious. Na syavalũka, let us not be suspicious. Kĩla ndonya kwasya nĩ atĩĩ, taĩlĩte kũmantha the truth. Andũ mew'a ve na nzika mbingĩ maĩlĩte kwĩka kĩndũ kĩtawa research. Research ĩkekwa. Masukulu makakũlw'a, makathi makakũlw'a makũlyo. Ala manekie makakũlw'a makũlyo. Alimũ ala mekĩte makakũlw'a makũlyo. Na ala masomete makakũlw'a makũlyo. Na examiners ikakũlw'a makũlyo. Na by the end of it, twa collect data ĩsu kuma vala ve kĩla mũndũ, tĩkamanya. Tũtambĩte o blame. Tũkamanya kana result ii inaĩ genuine kana ti genuine. Lakini tĩtambĩte kwĩka ũu, result ii taĩle kũitreat ta genuine. Kuma mũtiani ũũ watangaswa, vethĩĩtwe na ene nthĩ aingĩ ala meenda ĩseso ya kũtumbĩthw'a kũũngamĩa kũmaka na kũaa grade sya mũtiani ũũ ĩkunĩkĩlwe kwa kĩnthĩnĩ, no kana kũmanya ũw'o kũkonĩa ũndũ malembeta mana maneekie nesa kwa nzĩa sya kũsaanĩsya. There's no way kana kau kakavĩta na ũkathũka ũkethĩa wĩasya iye kana kaa ndiũkenda vandũ kekaa naĩ tena ikekie nesa. Kĩla mũndũ endaa kana kake kũvĩta. Kwoou let us be careful not even to discourage others. Ve alimũ manathũkũmie mũno, ve syana inathũkũmie mũno. Etha ve ũndũ tũatĩanĩe ũtũũmanye, nĩ kana tikatulye andũ maneekie nesa, me genuine na matesĩ kĩla kĩtawa cheating nĩ kyaũ. KNUT nĩyaweta yĩna mũĩkĩĩo mũnene silikalĩ ya oyu yĩna wendi mũseo wa kwaĩlya sekta ya kĩsomo. Mĩvango mingĩ ĩla yĩthĩĩtwe ĩsukumĩĩsw'a nĩ kyama kĩĩ kya KNUT yĩanĩw'e nĩyendee kũthũkũmĩthw'a kwa oyu nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, ta ũandĩkani wa alimũ 30,000, kũvetangwa kwa mũvango wa kũthamya alimũ kuma masukulunĩ ma ndũanĩ syoo, yaani delocalization, vamwe na kwambatw'a kwa alimũ ndeve iwangonĩ kĩvathũkany'o. Na nĩkũlya silikalĩ o ũsu ũsyoke, o tũendee na mbee, ũsyoke ũtile namba ĩngĩ, o yĩanũu kana nĩ nangĩ, no kana wĩthĩe ũnyivu ũla wa alimũ wĩvo nthĩ ĩno ya Kenya nĩwaoleka, na wĩthĩe syana nĩsyatetheka. Ĩla silikalĩ ĩneetĩkĩlile na alimũ mambĩĩa kũsyoka, yu nĩ na ũkũsĩ wa alimũ aingĩ mambĩtĩte makambĩa nĩmatũngiwe kwoo. Nĩasya, ũsu nĩ mũvango mũseo mũno, nũndũ mwalimũ wĩ kwoo ena ĩvinda yĩasa ya kũsomethya ate na worries. Nĩtũneenete na madam, kana mũnene wa TSC, tũkamwĩa atĩĩ, alimũ mapromotiwe, lakini parameters ila isiw'e syonthe, mwalimũ asiw'e ena experience yĩana ata, asyoke asiw'e ameritĩte ata, asyoke asiw'e kana nĩwĩkĩte any other course, kana nũadvanzĩte, mwalimũ ũsu either atonya kũpromotiwa, kana mwalimũ asyoke asiw'e his or her day to day interaction yake na material, na sukulu, na syana, no kana nake mwalimũ ũsu atonye kũkwata promotion. Kwĩanĩw'a kwa syĩndũ ii imwe yu kwĩnenga alimũ ũvuũkyo mũnene kana o na ũneenany'a kũkonya kwongelwa kwa mĩsaala yoo nĩkũkwĩanĩw'a. Wĩw'ano wa mũthya katĩkatĩ wa KNUT na nzama ya kũandĩka alimũ TSC waĩ ĩvindanĩ ya corona mbee wa mwaka ũmwe mũvĩtu, na mwaka ũũ yu ũneenany'a mũthanthangu wĩ nzĩanĩ. Ĩla CBA tongelile alimũ maternity leave, paternity leave, ĩ CBA ve clause kana ve wĩw'ano wa atĩĩ, tekalanga, economy yasova tũkongela. The economy is not doing badly. Economy yĩendete nesa. Kwoou, yĩĩ nĩyo ĩvinda yĩla alimũ tũendee na ũneenany'a na silikalĩ, no kana mongelwe mbesa. Na nĩngĩ, this time, silikalĩ ĩendee na ũrespond nesa. TSC nĩkũtũnenga ndaĩa mũno. Nĩkĩ? Nĩasya nĩmwona issue ii inaĩ sya delocalization, issue ingĩ inaĩ sya those promotions, issue ingĩ inaĩ sya alimũ kũ, yu alimũ methũkũma nesa, tĩkĩyokoma na TSC tĩkaya ngewa na tĩkoka nesa. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kweli kĩsomo nĩ ũvungũo wa maisha maseo ma ũnĩ, na ko ve vangĩ ũtonya kwĩkĩwa ũvungũo ũũ ngusunĩ eka vaa Embu College. Embu College yĩ Embu vala ve na mawĩthyũlũlũko maseo na kwongela nzeve nzeo kuma kĩĩmanĩ kya Mount Kenya, ũkethĩa wĩ kĩlasinĩ ũutĩte kũuta vate kwombosya. Embu College nĩ ũndũ ũmwe na mũsyĩ o na ũte mũsyĩ. Twĩ na ũtũĩka wa myaka mbee wa 25 nthĩnĩ wa kũvundĩsya makosi kĩvathũkany'o, na vala tũminĩte na kũvĩvĩthya amanyĩw'a mbee wa 5,000. Nĩtũsomethasya makosi kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o, engineering, business and accounting, hospitality, ICT, hairdressing and beauty, school of driving, na ingĩ mbingĩ. Soma naitũ na ndũkelila. Wosani wa mwai wa mbee nĩũendee. Ndũketĩkĩle andũ maĩsae matunda ma kĩsomo me oka. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũunĩke. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0721152709 kana ũthokee mũtandao witũ ũla nĩ www.embucollege.ac.ke. Embu College, skills to go places. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe kwa mũthenya wa kelĩ nthĩnĩ wa ũmbano ũla ũtwaĩw'e kũya Mombasa wa amwe ma komitii syĩ mwanya sya ayumbe ũinavikĩĩa na kwambĩĩa ĩtina wa amwe kwĩthĩwa maileana na ũndũ silikalĩ ĩkũthĩnĩkĩa vata wa kĩnandũ kya CDF. Ayumbe asu methingĩlĩla kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũnengane milioni 100 kwa kĩla kĩlio mbunge, na ethĩwa ti ũu nĩmeũmina ũmbano ũsu na maisyokethya ilionĩ syoo kwambĩĩsya walanĩo wa kũmũvetanga minista wa kĩnandũ Njuguna Ndung'u. Angelina Muse nĩwe wĩna ngewa. Mũthenya wa kelĩ, ayumbe aa nĩmalea kũendeea na ĩkomano yĩĩ maitũla mũtĩ silikalĩ kwa kũlea kũlekya mbesa sya CDF. Tunasema kwamba everything else must stop ili tuweke pesa kwa CDF, tuweze kuwa na nafasi ya kuimplement this new curriculum ambayo tuko nayo. And we will not proceed with these meetings until the money is disbursed, until CDF money is given to us, until bursary money is given to us. I give a total of 50 million Kenya shillings for bursary. Nĩmatĩsye kũsyoka nthĩnĩ wa ilio mbunge syoo na kũlea kũendeea na ĩkomano yĩĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ ethĩwa silikalĩ ndinengane kĩmanza kya silingi milioni 100 nthĩnĩ wa kĩla kĩlio mbunge. We are now on week 8. We should have had 16 billion shillings disbursed, which means every constituency by now should have had a minimum of 80 million shillings. And we are saying today here, unless we get 100 million shillings per constituency, we are not going to participate in any parliamentary business going forward. Imekuwa ni sasa kizungumkuti na kuzungushana, mara tutatoa, mara hatutatoa. Shule zimefunguliwa. Mimi na zaidi ya watoto 4,000 ambao wanatakiwa waingie katika kidato cha kwanza. Na iletwe over 100 million. Hatutaki mambo ya 50%, tunataka 100 million ingie kwa account ndio kitu yoyote ifanyike. Otherwise sisi hatutapatianga serikali pesa na sisi wananyima CDF pesa. Watoto wanataka kwenda shule. Kila mtu anajua saa hii shida zimekuwa nyingi. Nĩmaweta kana ĩtina wa mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa kĩnandũ kana Treasury Chris Kiptoo kũvika ĩkomanonĩ yĩĩ, vai kĩndũ ũnavikie kũmatavya kĩũkonĩ ilovia ii, vala maweta kana ĩkomano yĩĩ yĩamba kũendeea matakwatĩte ilovia ii nĩ kana kũĩvĩa syana ila itaitonya ndĩvi ya masukulu na kũtwaĩĩsya ũthũkũmi woo kwĩ ene nthĩ. That PS, he has no information because when he came, he came to request us to proceed with the meeting and he has no solution. He is not part of the solution, he is part of the problem. And they ought to have projected ahead the money that was supposed to be given to us. We have only 4 months remaining to the end of this financial year. We've not been paid anything. Nĩmaweta kana mbunge yasyokea syĩkalo syayo mwainĩ ũkĩte matakwatĩte ilovia ii nĩmakũvikĩa kũthatya mũtalatala wa kũmũng'uthũla minista wa kĩnandũ Njuguna Ndung'u kuma ũtongoinĩ. John. Honorable members, let's agree on way forward. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Silikalĩ nene ĩtetheanĩsye na ĩla ya kaunti ya Kitui nĩsyakũlw'a, kana silikalĩ nene na ya kaunti ya Kitui nĩsyakũlw'a itetheanĩsye, itetheesye ene nthĩ na lĩu wa ũtethyo ta nzĩa ĩmwe ya kũmatetheesya kũkitana na nzaa. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ MCA wa wodi ya Nguni ĩla yĩ Mwingi ya Katĩ, Jeremiah Mutua, aineena na kameme kaa mũsyĩnĩ wa Mwingi. Jeremiah, na ũla nĩwe mũnini wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, nĩwaweta kana ene nthĩ aingĩ na mũno kĩsionĩ kya Nguni nĩmekũmbĩlĩtwe nĩ nzaa, vala wenda silikalĩ ĩtetheesye ene nthĩ na lĩu o ũndũ ũmwe na kũtwaa lĩu ũngĩ masukulunĩ nĩ kana syana syĩthĩwe na ĩvinda yĩ laisi yĩla meũsoma, ũndũ ũla waweta kana nũkatetheesya vanene kũola syĩko sya syana kũtia masukulu kumana na nzaa. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Oneena na kameme kaa mũsyĩnĩ wa Mwingi, Jeremiah, na ũla nĩ mũnini wa mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, nĩwaweta kana ene nthĩ aingĩ na mũno kĩsionĩ kya Nguni nĩmekũmbĩlĩtwe nĩ nzaa, vala wenda silikalĩ ĩtetheesye ene nthĩ na lĩu, ũndũ ũmwe na kũtwaa ũngĩ masukulunĩ nĩ kana syana syĩthĩwe na ĩvinda yĩ laisi ĩla syũsoma. Wodinĩ ya Nguni, area mbingĩ syĩnaakwata mbua, Na andũ nĩmavandie lĩu ũnamea mĩũndanĩ, lakini mbua yaũtiĩla katĩkatĩ, na lĩu ũsu ũnooma. Ona andũ nĩmaathũkĩe mang'oi, ng'ombe syoo, ona mbũi syalika mĩũndanĩ ĩla ĩnavandĩtwe, nĩkwĩthĩa mbua nĩnendie, na lĩu ũsu ndũnaavika vandũ ũnoĩwa. Kũu nĩ kũmaanisya kana sukulu syavingũwa kwĩna nzaa mbingĩ vyũ. Syana sya primary na sya secondary yu mathi tamũnĩ wĩna nzaa mbingĩ vyũ. Ngwenda kwĩtya wĩtano mũnene mũno kuma vala ve national government ĩtongoetw'e nĩ President Ruto na ministers make, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmatwete lĩu. Malea kwete lĩu masukulu, syana nikuma sukulu, na ũkwĩsa kwĩthĩa rate at which nĩmotia sukulu nĩkũneneva. Nguni ward, syana syatia sukulu kana sya drop out, syendaa kũtw'a kĩndũ kĩtawa ngaa, the apple gum. Yu kana kĩndũ kĩtawa kĩthana. Kĩthana nĩ kĩndũ kyumaa mũtĩnĩ, matũlanĩ na makũũnĩ. You just imagine ũ subject kata ka sukulu kwĩthĩa kauma nĩkakwĩw'a nzaa, na no mpaka kathi kamanza kĩndũ kĩkathi kate. Kĩthana kĩĩ for over some years, no twĩthaa tũkwata mbua nesa. Methĩĩtwe mokĩtw'a na mota ya Somali na vu Bangali. Na ũkwĩthĩa the number of our pupils who are dropping out of school nĩyengĩva mũno. Jeremiah ĩngĩ nĩwongela kũweta kana kumana na nzaa ĩla yĩthĩĩtwe ku, kĩsio kĩĩ nĩkĩthĩĩtwe kĩtiĩtwe ĩtina kĩ-masomo, na kwa kĩtumi kĩĩ, aũkũlya silikalĩ ii syelĩ syĩtanene nthĩ aa na nzaa. As a district, nĩyo ĩthwaa ĩkũa nzĩ ĩkusĩtye. Na one of the challenge na factor ya kwĩthĩwa nĩtũpostia very poor results ĩthĩawa issue ya nzaa. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Kyuso Mũnyao Kĩmwinzi, na ũla waweta kana ve na vata syana inengwe lĩu masukulunĩ nĩ kana itonye kũsoma nesa. Kosa mwanya nĩ kũlya silikalĩ yitũ na national government nĩkwĩthĩwa yu sukulu nivingũiwe, na kwa w'o Ũkamba kwĩna nzaa mbingĩ, mbua ndĩneana, andũ maitũ mena thĩna wa fees. Nĩmakũlasya kwa ndaĩa syonthe masisye kwĩse kwĩthĩa nĩmakalaata ĩla program ya kũnenga syana lĩu, nĩ kana wĩse kwĩthĩa at least syana sitũ syĩ na ũndũ wa kwĩka, ona ethĩa kana kakomia nzaa kai sukulu, ũkwĩthĩa katonya kwĩkwa morale ya kũthi sukulu nĩkwĩthĩa ve kĩndũ katonya ũthi ũsama. Nũndũ yu kana kakomete na nzaa na kũi sukulu kataĩte, kana kũu na kaĩtu kĩndũ katonya ũconcentrate katika masomo. Na malea kwĩka ũu, nĩvatonyeka ũkethĩa ĩvinda yũkĩte dropouts kwĩthĩa mbingĩ kũu kwitũ, na ũkwĩsa kwĩthĩa kĩsomo kitũ kĩanĩa na kũsyoka ĩtina. Koti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Amaitũ ma ikundi ya maendeleo ya wanawake kuma Kĩomo ĩla yĩ Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmatetheka na matangi ma kĩw'ũ kuma kwa ikundi ya National Water Harvesting Project, ĩseso yĩla yatongoew'a nĩ mũnini wa mũandĩki mũnene wa ikundi yĩu Sabel Ndolo na ovisaa kana ovisaa ũngĩ kuma kauntinĩ ya Kitui, vala mathuthisw'e amaitũ malike ikundinĩ sya maendeeo nĩ kana kũtetheka na mĩlati ya maendeeo. Isabel nĩwathanie kĩkundi kĩu nĩkĩkũkwatana na silikalĩ nene sya kaunti nĩ kana kũendeesya mĩlati ya kũkitana na mũo wa kĩw'ũ vaa nthĩ ya Kenya. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũnini wa mũandĩki mũnene wa ikundi ya maendeleo ya wanawake vaa nthĩ ya Kenya, Isabel Ndolo, na ũla ũtambũkĩte wodinĩ ya Kĩomo, ĩla ĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kũnengane matangi ma kĩw'ũ kwĩ amwaitũ ma ikundi ya maendeleo ya wanawake, nũwetie kana ikundi ii nĩyũmbanĩtye kũkitana na mũo wa kĩw'ũ, vala ũwetie nĩkyo kĩtumi kĩnene kya kwambĩĩsya kũnyaĩĩkya matangi ma kĩw'ũ kwĩ amwaitũ, no kana kũkethĩa kĩw'ũ matanginĩ asu. Isabel nũwetie kana nũkũtwaa isio nene nya silikalĩ nene na ila sya kaunti kũkwata mbau walany'o ũũ wa kũkitana na mũo wa kĩw'ũ vaa nthĩ ya Kenya, nĩ kenda kũtetheanĩsya kũnyaĩĩkya matangi ma kĩw'ũ kwĩ amwaitũ. The purpose of this water project is a national water project. Maendeleo intends to cover all the 47 counties, and Maendeleo will only manage to do that in collaboration with the government, because we have national government, we have county governments. Maendeleo ya Wanawake works with the government of the day. Therefore, we know the current administration of government, They are just settling in the office. With time, we will be calling on the Ministry of Water and other relevant sectors to see how their point of intervention to enable us reach all the 47 counties. Isabella nũwetie mũlati ũũ ũvanĩtwe kaunti syonthe va nthĩ ya Kenya syĩ 47, vala ũthuthisye amwete kũlika ikundinĩ sya maendeeo no kana kũtetheka na mĩlati ta ĩĩ. Of women coming together, first of all, there is power in numbers. Even when it comes to negotiation, anybody, any partner you are negotiating with, they look at your strength. And therefore, Maendeleo is currently translating its mammoth numbers into meaningful development. And we would like, what we are telling the women, they can already see it in Kitui and the other 22 counties where we have been. Nake Ruth Mulandi, mwene kĩvĩla wa maendeleo ya wanawake kuma vaa kauntinĩ ya Kitui, na ũla evikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, nũwetie kana mbikĩa vau nĩmanenganĩte matangi mbee wa 100, kĩeleelonĩ kyoo nĩ kũnengane matangi 1000 twĩvikĩa mwakanĩ wa 2024, vala ũwetie mũlati ũũ nĩ wa vata mũno vaa kauntinĩ ya Kitui kumana na kwĩthĩa kaunti ya Kitui ĩvũĩlawa nĩ mũnyao na mũo wa kĩw'ũ. So far tuko na zaidi ya tanka karibu 100 ambayo tumepeana, ambayo zinasaidia akina mama. Ni project ambayo inasaidia akina mama wa Kitui County, kwa sababu kama vile mnajua, Kitui County ni area ambayo iko na shida ya maji, na tusaidia sana kwa ku harvest kutoka kwa roofs, na ni matarajio yetu kwamba hiyo maji, kwa vile inasaidia akina mama, kama miaka 2 inakuja, karibu kila nyumba ambayo ni household itakuwa, ambayo ni ya members wa maendeleo ya kina mama, maendeleo ya wanawake, itakuwa na tanks ambayo watasaidika zaidi. Nake Mary Ndanu Mwendwa nĩ ũmwe wa mwene nthĩ ũtethekie na ĩtangi ya kĩw'ũ, vala ũkwete ĩvinda ĩngĩ ĩla ũnatũmĩa aimantha kĩw'ũ, amina ũkĩthĩa kĩw'ũ ĩtanginĩ ĩsu akethĩa atonya ũkũna maũndũ angĩ vau mũsyĩ o tondũ ũkũelesya. Nonete maendeleo ya wanawake yĩna faida kwakwa. Nĩ kwĩtha kuma namĩlika, nalikile kwĩtha na nachusi kwĩtwa ĩtangi, nĩ kwĩtha naĩ na thĩna wa kĩw'ũ. Nye vala tũtavaa kĩw'ũ, tũtavaa kĩw'ũ vandũ vaasa. Na wona no ve ng'oi kuma kĩoko saa 12, nĩyĩnũkasya saa 10, no kwĩthĩa nĩnoie vyũ. No kwĩthĩa ona kũuĩa syana, nditonya kwĩka, nditonya kũuĩa syana, syana syĩna kĩko, ndikona saa sya ũvũĩa ngũa, nakyo kĩla kĩw'ũ kĩikatonya kwĩana kũvũa ngũa na kwĩka maũndũ ala ma mũsyĩ monthe. Ĩndĩ tondũ oyu yĩtũ nĩnakwata ĩtangi, nĩnakwata kĩw'ũ kya ũnyw'a, na tũmaũndũ tũla tũngĩ nĩngakũna. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa maũndũ ma ũthũkũmi wa Labour nĩyumĩtye kũĩkĩĩthya andũ ala akũũ nĩmaendeea kũsesewa kumana na maũmũ ala mamekũmbĩla na kĩũkwati. Nĩ kwĩanana na ovisa wa maũndũ ma ũthũkũmi wa silikalĩ nene sub-kauntinĩ ya Kibwezi, Peter Dayan, ũla aineenea ovisinĩ wake ũvonge wa Kibwezi waweta silikalĩ ta ĩkũendeea kũĩkĩĩthya ilovia ii nĩsyaendeea na kũnenganwe na o ĩngĩ kũsianĩa andũ aa na kũmanyamaw'a kũya mĩsyĩnĩ. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Aineenea ovisinĩ wake ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, Peter Dayan nĩwaweta silikalĩ nĩendee kwĩkĩa maũlany'o methĩanĩ kũĩkĩĩthya kana mbesa sya andũ akũũ iinaselewa. Dayan nĩweta kĩĩ ta kumana na kwĩtha ũũ now'o umo wa ũkwati wa atumĩa na amwaitũ aingĩ ala mavinda maingĩ matethĩawa makũna wĩa o na wĩva kũkwata ilovia. Serikali iko na mikakati kuhakikisha kwamba wazee wamepata pesa zao jinsi inayostahili, na hiyo pesa imetumika kufikisha ile lengo ambayo imefanya mzee aandikishwe ili ya kubadilisha maisha yake. Kũkonya thĩna wa ũsesei wa atumĩa na amwaitũ ala malekelwe nĩ andũ ma mũsyĩ, Dayan aiweta silikalĩ kwĩsĩla kũla kwĩ makivũ na anini moo ta ĩendee kwĩkĩa mĩvango kũĩkĩĩthya andũ ta aa nĩmanengwa ũsesei. Mzee, unaweza pata kwamba mzee anaishi peke yake. Pengine familia ilihama ikaenda kwingine na ameachwa peke yake. Watoto hawamtumii pesa ama ameseparate from hiyo family yake. So kenye tunafanya ni kwamba ofisi zetu kama za chief tupate information kwamba security ya hawa watu iko beefed up, na in case of any challenge wanapitia, idara zote zenye zinahusika na security huwa wanashughulikia hawa wazee. Ĩkinya yo yĩĩ kwa andũ ma mũsyĩ ala methĩawa na mũtuo wa kũtũmĩa ilovia ila inengawa atumĩa kwa maũndũ moo nomo ene. Wazee wanaweza kuwa wako na wale ambao wanawasaidia, wale tunaita caregivers, na changamoto ni kwamba utapata mtu pengine hayuko na uhakika ama hasaidii mzee jinsi sheria inataka asaidie mzee. Kwa hivyo, katika case kama huu, huwa tuna recommend kwamba tupate barua, tukipata ripoti kutoka kwa Beneficiary Welfare Committee, tupate ripoti kutoka kwa area assistant chief ama area chief, tunahakikisha kwamba tumebadilisha wale caregivers ambao tunawaita unscrupulous caregivers, ama wale watu wa kutumia pesa kwa njia isiyostahili, tunawatoa haraka iwezekanavyo, and then tuna introduce new caregivers, wale watu ambao wako concerned na kuhakikisha kwamba wazee wanashughulikiwa kwa njia inayofaa. Rhoda Mbinda, ũla nĩ ũmwe wa asũvĩi ma andũ akũũ sub-kauntinĩ ya Kibwezi, aikũlya silikalĩ kũvanĩĩa ĩseso ya kũandĩkĩthya andũ angĩ ala mavikĩe ũkũũ wa kũkwata mbesa ĩtina wa ĩseso ya mũthya kwĩtha yatwaiwe mwakanĩ wa 2017. Silikalĩ yĩendee na kwĩka ũu, na yĩendee na kwongelanga, na kwoo angĩ mĩsyĩnĩ mataaoseka, nayo ĩsisye yongelange, wĩse kwĩthĩa andũ asu no meka atĩ, no kwĩ na andũ avinyĩĩe, na kwĩ na mĩsyĩ yona syana syĩ sukulu, lakini iisomekya nũndũ wa mathĩna. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma tũmota kuma kĩlio mbunge kya Kangundo, Bernard Nzioki Kamandi, nĩwaumya ũkũlyo kwa atongoi ma kĩsio kĩu vamwe na kaunti ya Masaku kũtetheesya kũnenge atwai ma mota mĩio ya kũthĩnĩkĩa andũ ĩvinda ya mbanga na kũtetheesya kũola ikw'ũ malelũnĩ. Nzioki asya ve ũtalo mũseo wa amwe moo makwatie maũvundĩsyo ma kũtethya ala makwata mbanga, ĩndĩ mayaaĩsa ũkwata mĩio ĩla matonya ũtuma matethya wĩa ũsu. Karibu, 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 mkubwa. Nĩasya, nĩtĩkwenda nyamũ twĩtaa emergency medical care, kana first aid. Na nĩngĩ ona yu no nĩneene kwa MCA witũ. Twĩna andũ trained ma first aid, nĩna more than 10 ma bodaboda matrainiwe. Lakini tũyĩthĩwa na facilities. Na nĩtĩ need, nũndũ mũndũ wa mbee kũkũnĩwa ĩla mbanga yekĩka, ethĩawa o chairman. Kwa hiyo kĩndũ kya mbee nĩtwenda facilities. Nĩ kana ona inethĩa mũndũ ethĩwa na nthakame, ngatũmĩa gloves na syĩndũ ingĩ. Kĩla kĩngĩ nĩtĩ need, wana bodaboda, kĩka nĩvatonyeka, nĩtĩ need county government ĩtwĩke nyamũ yĩtawa empowerment. Wĩsethĩa twĩna katoke vandũ tũtonya tũikova, nũndũ asyana kĩa ma bodaboda nĩmaumĩiw'e nĩ ala makundi tũkovaa kũu tũmota, kamoto yĩva 300,000 na ũkĩtomina kayĩsĩwa. Kwoou tũkakwata kĩnandũ tũtonya tũikova kamota, tũkethwa tũyĩvwa mbesa nini, wĩthĩa nĩtwatetheka. Kĩwanza kĩĩ ithyĩ nĩkyaaie wĩa, na ava kĩwanza kĩĩ kĩkasyoka wĩa, ithyĩ twĩthwa twĩ wĩanĩ. Twenda sheds. Nĩtwĩkalĩte mũno, wasisya ithyĩ twĩkalaa kũya ungu wa nduka, o tũineenany'a na ene ma nduka. Kĩwanza kĩĩ tũenda sheds. Is the presence of our SCC, we are Wĩthĩa syana sitũ syasomewa vakuvĩ. Na twa Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mĩvea mwanya nũndũ wa kwĩthĩwa watw'a kũendany'a nakwa kuma ĩla twambĩĩisye mwendonĩ wa saa 1:30. Mĩvea mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo me vandĩki maitũ ma maũvoo na Teresia Mwende nũndũ wa ũtwalĩlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, twĩthĩwa tũkomana ũnĩ kĩokonĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1 na nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka Nĩkwendea kĩwĩo kya Ilũti wa Mesa.